Cardiff is the most popular medical school in the UK now. Ni'n cael y creme de la creme. Fi yw'r person sy'n mwyaf gystadleuol. Ni'n ysu cael y cyfrifoldeb. Mae'n mynd i fod yn heriol, yn fwy heriol na unrhyw beth arall maen nhw wedi wneud o'r blaen. A mae'r gwaith yn dod fel ton fawr na ydych chi rioed i bod yn barod amdani. Mae'n bach, o'n i ddechrau poeni wedyn. We recognise that it's coming out of one family unit into another family unit. Mae meddygon bach ifanc fatha cowion bach. Ie, ti'n cofio hynny. O, yna'n hilarious. It does change your life. Lenni yw'r tro cyntaf i fi i weld rhywun yn marw. Mae hwnna'n rili hitio fi actually, cos di hi'n mynd i wella. Dwi'n teimlo yn boddi, dwi'n teimlo bod fi'n boddi a bod fi'n mynd i digon o waith. Mae meddygaeth yn anodd, mae'r cwrs yn mynd i fod yn anodd. Dyma di be mae pawb yn edrych ymlaen at eich tywod. Dwi'n no way yn gweld rhywbeth fel adra. Ni fydd y person cyntaf, ni fydd y doctor yna, ni fydd in charge. Ac mae hwnna'n wych. Pam nes i rioed feddwl bod fi eisiau hyn? This is not about elitism. You have been given a gift. You must use that gift to do good.